Posa jedaba tukubasilani zimene wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 28 March 2025. Takhala popo ndipo tamvetserani. The DC. Fellow Malawians, because of political temperature, because of human rights abuse, because of political violence which is on the rise, which is being orchestrated by the MCP regime, because of issues of corruption which is on the rise, on behalf of the Malawi First, I have written a letter to American government, to the American president, Donald J. Trump and other world leaders, to express our fear and worry, especially now as we go towards election. And this letter will come to you tomorrow. It will be read to you for you to know what is in the letter or what are the contents like. I don't want to leave you behind. So this is the news that I have on behalf of the many Malawians, the voiceless, written a letter to Donald J. Trump and even the Prime Minister of Britain and other world leaders to tell them what is happening in Malawi without fear or favor. The DC. Lero tikambirana kwambiri nkhani zimene zikuchitika muno Malawi pamene tikupita mu nkhani kapena mu nyengo ya zisankho. Kuyambirira kweni tikambe nkhani za ngozi. Pali ngozi zina timazichita kuziputa dala chifukwa cha recklessness. Ngozi zokuti sizinayenere kukhalapo. Timayenera tizikhala very very careful makamaka ngati asogoleri. Tiziyang'anisisa pamene tikupanga zinthu. Kodi zinthu zimene tikupangazi ngati ili misewu. Kodi misewu yathu ili bwino? Tikayang'ana za misewu yathu kuno ku Malawi, misewu sili bwino, ndipo misewu yambiri ili ndi ma potholes. Tikayang'ana msewu wopita kuchokera mu Nzuzu kukafika ku Karonga, kukafika mu Chiweta, kuchokera kumeneko kuyenda Lake Shore kuzafika kusalima, kuchokera kumeneko kuchokera mu Lilongwe kuzafika kusalima, kuchoka kusalima kupita ku Balaka, kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre, kuchoka mu Balaka kupita ku Zomba. Misewu yambiri ndiyo onongeka andi misewu imene ikoza kumapangisa ngozi chifukwa cha negligence. Asogoleri athu ambiri makamaka kuntundako angoyang'ana za ndalama zimene akuyenera kumaba, especially apapa mmene parliament yachita pasi budget imene sipindulira munthu wina aliyense, budget imene jandi ya ku State House. So kairo tili ndi ma MP amene amaoneka ngati anapita kumene kuja kuti akasogolere anthu, amene cholinga chawo anasankhidwa m'madera mwawo kuti akayimirire anthu wawo, koma ndi asogoleri ajira, ma MP ofoira kwambiri amene akungoyang'ana ndalama kuti mmene udindo wathu ukuthamu ndiye tipite kwathu tili ndi makobiri aphamwamwa. Kutero koma MP yambiri siku limene limapangidwa pasi budget mpaliament sanalowemo, anali atalandira ndalama. Ndipo ma MP amene wawa tikuyenera timpasire ntanyiwa awa werenge maina awo bwinobwino aziwike kuti ma MP awa ni ma MP oyipa kwambiri, especially ya kuchipani cha DPP ambiri sanalowe mnyumba mujamo chifukwa ambiri aja analandira ndalama. Ichi ndiye ndi chilungamo chaketu, kaya ukwiye usakwiye, koma ma MP ambiri a DPP akumunamiza msogoleri wawo kwambiri Peter Mutharika, akunamiza usogoleri wawo wa kuchipani cha DPP chifukwa chokonda ndalama. Anthu alandira ma 68 million ndicholinga kuti asakalowe ku parliament, ndicholinga kuti budget ikachitidwe past. So pathetic. Izi ndi zina mwa izo zimene zingamapangise kuti even olo misewu yathu kuno ku Malawi ikhale misewu ya substandard, yongofuna kuti anthu angonamizidwa kuti kwayikidwa atala asali tala. Misewu yambiri ndiyo onongeka muno Malawi
even transportation system yathu ili very poor. Tangoganiza nimene amavutikira anthu aku Chizulu Island, anthu aku Monkey Bay, anthu aku Likoma kukafika ku Karonga. Tikanakhala kuti tili ndi atsogoleri eni oziwa kapena amene ali ndi welfare ya Malawi, malo ngati amene ataguliramo masitima abwino, sitima zikuyenda bwino. Koma ngati sitima mungaione ndiye kuti ndi ya kampani ina ache kapena ndi ya dziko la ku Tanzania, pajatu ife Malawi ndi anthu ofoka mitu athu. Tikusiya maiko ena kumapanga ndalama pa nyanja yathu. Sindikuziwa kuti nkhani imene ya nyanja ili pati pano, koma ndizomvetsa chisoni kuti as a country tikuloweredwa ndi maiko amene sanayenera kumatilowerera. So nkhani za ngozi zimene zingachitike kuno ku Malawi zikuchitika zinazi chifukwa cha usogoleri wolephera, usogoleri umene umakwanisa kumakanena za ma technical college. Chikalire nicho iyeyo sanayambe wapangapo za technical college imodzi, akuchita implementing ntchito zimene anapanga Peter Mutharika. Ndiye ubwino waje ujeni uja lozanizanu uja masa munamutenga, si lozanizanu uja muli naye kuujeni ku MCP Kongo. Ndikunena tu uja tu anapanga za mazi pakati hapo, anamangidwa chifukwa cha za mazi uja lozanizanu uja. Simungamuuze amene uja akupekereni nyimbo ine yache yofanana ndi ya lozanizanu uja kuti angoloza zanuzo zimene mwapanga inu. Ncholinga kuti mukamapanga matama kuti aye tikufuna 2030 ndikhale ndili pompano. Kaya zisankhozo za votedwa kale kaya 2030 siningalole anthu okuba kuti azakhale pano ndi asekereza. Pomwetu mwinaso okubayo so nambala 1 ndi iweyo. Pena tuti kamapanga zinthu zathu tikamaloza anzathu zala tiziyang'ana so kuti kodi zala zina zizikumuloza ndani. Chifukwa iwe ngati ukunena kuti anthu okuba ndalama ku Reserve Bank, anthu amene akusausa Malawi, koma mukanaziwa bwana ali nyodo, mukanaziwa zibwezi pano mukunena zimenezo. Amalawi ndi okwiya kopsa. Ndipo bwana ngati ena chakumakunamizani kuti abwana achakwera, inu ndi Amalawi akukufunani amene akungofuna kuti aje makobiri anu. Koma mukanaziwa kuti anthu ndi okwiya nanu ngakhale aku Central Region Congo simukuziwa, simukanapanga zimenezo. Koma amene akukunamizani ndi anthu amene amakusambira ni mankhwala. Koma munangoti mulozedwe mupange chisankho chabwinobwino osakhala maplani awa mukupanga oberawa. Koma mutangopereka conducive environment yokuti musazabere anthu akavote. Koma inuyo kati siku limene simuzakomoka kapena kuntundu kwanu sazakomoka ndi BP ndi mwayi. So musamana mizane iyayi, musamana mizane ati kumanyamula anthu kuchokera mmasalima ndiye mabasi agundikatu kunyamula mafumu, kunyamula achinyamata ati akalowe ku State House. Koma ndiye ku State House kwaphwekatu anthu akaoneka pinga, akaone magesi, akaione ku State House ija mwina komaliza akulandira kuna kuma 20,000. Koma Malawi umphawi tidanena tikunena kuti kukubweraku kukulengedwa umphawi. Amalawi muona zoopsa ndi chifukwa chake mwina nowanda chimanga chathu sichinachite bwino. Zija ndi nkanena zija ndinanena kuti kukubwera umphawi ndi akufuna kuti auchite create umphawi daladala kuzera ku sataniki. Ncholinga kuti ayambe kukugayirani ndalama ndizakudya kuti muzawavotere. Ndiye nyengo ija yafikatu. Koma ndiye kwaphweka, ndalama zaphweka. Kuteko ndalama zonse zachitidwa pasi ku parliament zija zindi za State House, kukhala maphwando, kukhala ndalama zija kuzichita fandi m'misonkhano. Kodi tu kuti gule tu aliko, gule aliko sayamba. So tikukambirana nkhani za ngozi. Andi nkhani zina za ngozi tinafuna kuti tipewe ngozi. Tinafuna ifeso ngati asogoleri tiziyang'anira kuti kodi m'misewu mwathu muli zinthu zotani. Mwachisanzo pakali panomba mukayang'ana project ya Khato kuchokera kusalima waterway project imene ndiyo kongola kwambiri imene izathandize anthu. Ndipo ndi chikhumbo chonena kuti pamene mukupanga waterway project musayilowetse ndale, muonesese kuti madzi amene mukutenga inu kusalima kunyanja muagaireso anthu.
ngakhale zili politics mmanamiza anthu kunena kuti aye mazi amene akamadusa mumveramu akamadusa musalimamu tikamapitira chakumvera ulendo kwa maweru uyo tikamapita pakana kudowa tani ofu mazi watizi kugayirani musanamize anthu mazi amene azakhala kuti azakhala untreated tai imene yasazakhala kuti mazi aja apangidwa treat kodi muza agayira anthu mazi amene ali untreated koma mukanapeza njira chifukwa kunena chilungamo chake kuchoka kusalima kuyenda mtunda wonse kuzafika pakana kwa maweru kuzafika pakana kumvera kuzafika pakana dowa tani ofu pakana chankhungu dera loseri ja mazi kulibe mutakhala kuti ndinu asogoleri anzeru kupanga nzeru zina zapadera ndikupeza plant ina kumachita treat mazi aja museu momo ndikumagayira anthu makamaka uku ku battalion kumvera uku kumene kuchako ame akuzunzikako kwambiri tinanenapo mbuyo mukuti azimayi akuzunzikira mazi kumene kuchako munayenera yangu mwagayire anthu mazi osakhala kupanga zandale kumanamiza anthu monga mmene munaanamizira akumulanje kumanena kuti mazi tikupasani tika museu pomwe maziwo akuchoka kuphirira mulanje ulendo ku Blantyre anyake sako amwa maziwo kumulanje ku anthu akuvutikira mazi amene ajawo yeti mmaanamiza nthawi imene ijayo kunena kuti mazi aja muza apasa chimodzimodzi so mazi akusalimawa aganizireni anthu amvera aganizireni anthu akusalima kuchokera kunsalima kujako Eskom area ija uyo kufika kumaweru kufika kumvera kufika ku turnoff ya Chezi kapena trading center ya Chezi anthu akuzunzikira mazi kwambiri komano nkhani zathu lero kwambiri tikukamba za ngozi kunena kuti mukayang'ana ma security lights amene ayikidwa mwa Khartoum kuchokera pa plant yawo yoyamba pa camp yawo yoyamba bola pamenepo apapa pakanyenyeva paliko bwino koma makampo awo onse kumene akufuna kuti mazi aizafikira ma security lights aja mwaika direct museu andi anthu ambiri ma driver akudandaula usiku kunena kuti ma security lights akhato akumenya kwambiri museu andi zimene zizikoza kupangisa ngozi mukayang'ana security lights after maweru mukayang'ana security light yopita pakana pamvera komanso yapadowa turn off andi imene iyi yapadowa turn off ndiye ili direct kwambiri museu ikumamenya anthu mmaso zimene zizikoza kupangisa ngozi ndofunika kuyang'anira kwambiri nkhani imene iyi yokuti muonesese kunena kuti inu akukhato civil engineers amene mukugwira ntchito yabwino kwambiri onesesani kunena kuti muchite control ma security lights yanu magesiwo mwaayika museu kwayang'anisa kunseu zosatira zake ma drivers akuvutika kwambiri izi zikoza kupangisa ngozi zikoza kuyambisa chipwirikiti kupatula marambo surface amene mwaika inu kuyika rambo surface yopambana ntchafu kukula kwache zimene chaso zimaononga so magali moto chifukwa ndi rambo surface itu kungomva kuti kuchita control speed iya imweza mukumaganiziraso anthu andi marambo surface mwaika choncho komanso mukanathandizaso Malawi as a way of giving back to them mukanakonza ma potholes ali madera mwanu aja chifukwa ma potholes aja ngati apa kanyenyeva apa mverapo ulendo kupita pa ujeni pa ma pothole imene ili pamvera ndi yayikuluso yoopsa ulendo kupita pa dowa turn off apo pamene pajaso pali ma pothole okhaokha tikanakupemphaniso eni akhato pamene mukuyika marambo surface mukanachitaso kiriye zimene zizi ma potholes woopsa kwambiri amene akhoza limodzi ndi malaisi amene mwayikaza kumapangisa ngozi izi ni nkhani zokuti tikoza kumakambirana ngati ziko limene inde muli mavuto chifukwa cha usogoleri wolephera usogoleri umene amene akufunana ndi iwo ndi akazawo koma Malawi ambiri sakuafuna ndi sokatu usogoleri wa soka ndikutha kuona mkatikati mwa nyumba ina ya chifumu mutachitika zinthu zikulu mwana kupanga separate wa mamuna ndi mkazache komanso wa mkazi wa nyumba momo
kutha ukwati ndi mamunache. Kodi limene lisisoka? Sisoka ili. Bwana wa mamuna kupanga ukwati divorce ndi nkazache. Wina yoso wankazi yoso divorce. Separation kwinako wa mamunayo, kwinako winayo divorce wankazi. State house ya chakachito ya uleto uno ito lizazozaonesa Bolikalindo the DC mwana wopsa kwambiri from Jeza Village TA Mambuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.